Kedengar suara rame nggak di sini, Cok? Ya rame. Tapi ini kampung kosong, Kak. Ada mungkin 5 rumah di sini tapi kosong semua. Mana dekat pemukiman? Woi, anjir. Ini semua perkampungan kosong loh. Kayak ini aktivitas malam ini. Siapa? Halo? Woi, gila men. Sumpah aku mundur ya. Rame kali di sana, Cok. Sumpah aku mundur dulu, teman-teman. Sumpah aku mundur dulu, teman-teman.